Quatrième acte du Cid de Corneille. Ceci est un enregistrement LibriVox. Tous nos enregistrements appartiennent au domaine public. Pour vous renseigner à notre sujet ou pour participer, rendez-vous sur LibriVox.org. Le Cid de Corneille, quatrième acte. Scène première, Chimène, Elvire. N'est-ce point un faux bruit? Le sais-tu bien, Elvire? Vous ne croiriez jamais comme chacun l'admire et porte jusqu'au ciel d'une commune voix de ce jeune héros les glorieux exploits. Les morts devant lui n'ont paru qu'à leur honte, leur abord fut bien prompte, leur fuite encore plus prompte. 3 heures de combat laissent à nos guerriers une victoire entière et 2 rois prisonniers. La valeur de leur chef ne trouvait point d'obstacle. Et la main de Rodrigue a fait tous ces miracles? De ces nobles efforts, ces 2 rois sont le prix. Sa main les a vaincus et sa main les a pris. De qui peux-tu savoir ces nouvelles étranges? Du peuple qui partout fait sonner ses louanges, le nom de sa joie est l'objet et l'auteur, son ange tutélaire et son libérateur. Et le roi, de quel œil voit-il tant de vaillance? Rodrigue n'ose encore paraître en sa présence, mais Dandier gravi lui présente enchaîné, au nom de ce vainqueur ses captifs couronnés, et demande pour grâce à ce généreux prince, qu'il daigne voir la main qui sauve la province. Mais n'est-il point blessé? Je n'en ai rien appris. Vous changez de couleur. Reprenez vos esprits. Reprenons donc aussi ma colère affaiblie. Pour avoir soin de lui, faut-il que je m'oublie? On le vante, on le loue, et mon cœur y consent. Mon honneur est muet, mon devoir impuissant. Silence, mon amour, laisse agir ma colère. S'il a vaincu 2 rois, il a tué mon père. Ces tristes vêtements où je lis mon malheur sont les premiers effets qui produisent sa valeur. Et quoi qu'on dit ailleurs d'un cœur si magnanime, ici tous les objets me parlent de son crime. Vous qui rendez la force à mes ressentiments, voiles, crêpes, habits, lugubres ornements, pompe que me prescrit sa première victoire, contre ma passion, soutenez bien ma gloire. Et lorsque mon amour prendra trop de pouvoir, parlez à mon esprit de mon triste devoir, attaquez sans rien craindre une main triomphante. Modérez ces transports. Voici venir l'infante. Scène 2. L'infante, Chimène, Léonore, Elvire. Je ne viens pas ici consoler tes douleurs, je viens plutôt mêler mes soupirs à tes pleurs. Prenez bien plutôt part à la commune joie, et goûtez le bonheur que le ciel vous envoie. Madame, autre que moi n'a droit de soupirer. Le péril dont Rodrigue a su nous retirer, et le salut public que vous rendent ses armes, à moi seul aujourd'hui souffrent encore des larmes. Il a sauvé la ville, il a servi son roi, et son bras valeureux n'est funeste qu'à moi. Ma Chimène, il est vrai qu'il a fait des merveilles. Déjà ce bruit fâcheux a frappé mes oreilles, et je l'entends partout publier hautement, aussi brave guerrier que malheureux amant. Qu'a de fâcheux pour toi ce discours populaire? Ce jeune Mars qu'il loue a su jadis te plaire. Il possédait ton âme, il vivait sous tes lois, et vanter sa valeur, c'est honorer ton choix. Chacun peut la vanter avec quelque justice, mais pour moi sa louange est un nouveau supplice. On aigrit ma douleur en l'élevant si haut. Je vois ce que je perds quand je vois ce qu'il vaut. Ah, cruels déplaisirs à l'esprit d'une amante, plus j'apprends son mérite, et plus mon feu s'augmente. Cependant, mon devoir est toujours le plus fort, et malgré mon amour, va poursuivre sa mort. Hier ce devoir te mit en une haute estime. L'effort que tu te fis parut si magnanime, si digne d'un grand cœur que chacun à la cour admirait ton courage et plaignait ton amour. Mais croirais-tu la vie d'une amitié fidèle? Ne vous obéir pas me rendrait criminel. Ce qui fut juste alors ne l'est plus aujourd'hui. Rodrigue maintenant est notre unique appui. L'espérance et l'amour d'un peuple qui l'adore, le soutien de Castille et la terreur du mort, le roi même est d'accord de cette vérité, que ton père en lui seul se voit ressuscité, et si tu veux enfin qu'en 2 mots je m'explique, tu poursuis en sa mort la ruine publique. Quoi? Pour venger un père est-il jamais permis de livrer sa patrie aux mains des ennemis? Contre nous ta poursuite est-elle légitime? Et pour être puni avons-nous part au crime? Ce n'est pas qu'après tout tu doives épouser celui qu'un père mort t'obligeait d'accuser. Je te voudrais moi-même en arracher l'envie. Ôte-lui ton amour, mais laisse-nous sa vie. Ah, ce n'est pas à moi d'avoir tant de bonté. Le devoir qui m'aigrit n'a rien de limité. Quoique pour ce vainqueur mon amour s'intéresse, quoiqu'un peuple l'adore et qu'un roi le caresse, qu'il soit environné des plus vaillants guerriers,
j'irai sous mes cyprès accabler ces lauriers. C'est générosité quand, pour venger un père, notre devoir attaque une tête si chère, mais c'en est une encore d'un plus illustre rang quand on donne au public les intérêts du sang. Non, crois-moi, c'est assez que d'éteindre ta flamme. Il sera trop puni s'il n'est plus dans ton âme. Que le bien du pays t'impose cette loi. Aussi bien que crois-tu que t'accorde le roi. Il peut me refuser, mais je ne puis me taire. Pense bien, ma chimène, à ce que tu veux faire. Adieu, tu pourras seul y penser à loisir. Après mon père mort, je n'ai point à choisir. Scène 3. Don Fernand, Don Diègue, Don Arias, Don Rodrigue, Don Sanche. Généreux héritier d'une illustre famille, qui fut toujours la gloire et l'appui de Castille. Race de tant d'aïeux en valeur signalée, que l'essai de la tienne a sitôt égalé. Pour te récompenser, ma force est trop petite, et j'ai moins de pouvoir que tu n'as de mérite. Le pays délivré d'un si rude ennemi, mon sceptre dans ma main par la tienne affermi, et les morts défaits, avant qu'en ces alarmes j'eusse pu donner ordre à repousser leurs armes, ne sont point des exploits qui laissent à ton roi le moyen ni l'espoir de s'acquitter vers toi. Mes deux rois, tes captifs, feront ta récompense. Ils t'ont nommé tous deux leur Cid en ma présence. Puisque Cid en leur langue est autant que seigneur, je ne t'envierai pas ce beau titre d'honneur. Sois désormais le Cid, qu'à ce grand nom tout cède, qu'il comble d'épouvante Aigrenade et Tolède, et qu'il marque à tous ceux qui vivent sous mes lois, et ce que tu me vaux, et ce que je te dois. Que votre majesté, sire, épargne ma honte. D'un si faible service, elle fait trop de compte, et me force à rougir devant un si grand roi, de mériter si peu l'honneur que j'en reçois. Je sais trop que je dois au bien de votre empire, et le sang qui m'anime, et l'air que je respire. Et quand je les perdrai pour un si digne objet, je ferai seulement le devoir d'un sujet. Tous ceux que ce devoir à mon service engage ne s'en acquittent pas avec même courage. Et lorsque la valeur ne va point dans l'excès, elle ne produit point de si rares succès. Souffre donc qu'on te loue, et de cette victoire apprends-moi plus au long la véritable histoire. Sire, vous avez su qu'en ce danger pressant, qui jeta dans la ville un effroi si puissant, une troupe d'amis chez mon père assemblée sollicita mon âme encore toute troublée. Mais, sire, pardonnez à ma témérité, si j'osais l'employer sans votre autorité. Le péril approchait, leur brigade était prête, me montrant à la cour, je hasardai ma tête. Et s'il fallait la perdre, il m'était bien plus doux de sortir de la vie en combattant pour vous. J'excuse ta chaleur à venger ton offense, et l'état défendu me parle en ta défense. Crois que dorénavant Chimène a beau parler, je ne l'écoute plus que pour la consoler. Mais poursuis. Sous moi donc, cette troupe s'avance, et porte sur le front une mâle assurance. Nous partîmes 500, mais par un prompt renfort, nous nous vîmes 3000 en arrivant au port. Tant à nous voir marcher avec un tel visage, les plus épouvantés reprenaient de courage. J'en cache les 2/3, aussitôt qu'arrivés, dans le fond des vaisseaux qui lors furent retrouvés. Le reste, dont le nombre augmentait à toute heure, brûlant d'impatience, autour de moi demeure, se couche contre terre,
et sans faire aucun bruit, passe une bonne part d'une si belle nuit. Par mon commandement, la garde en fait de même, et se tenant caché, aide à mon stratagème. Et je feins hardiment d'avoir reçu de vous l'ordre qu'on me voit suivre et que je donne à tous. Cette obscure clarté qui tombe des étoiles, enfin, avec le flux, nous fait voir 30 voiles. L'onde s'enfle dessous, et d'un commun effort, les morts et la mer montent jusques au port. On les laisse passer, tout leur paraît tranquille. Point de soldats au port, point au mur de la ville. Notre profond silence abusant leurs esprits, ils n'osent plus douter de nous avoir surpris. Ils abordent sans peur, ils ancrent, ils descendent et courent se livrer aux mains qui les attendent. Nous nous levons alors, et tous en même temps poussons jusque au ciel 1000 cris éclatants. Les nôtres, à ces cris, de nos vaisseaux répondent. Ils paraissent armés, les morts se confondent. L'épouvante les prend à demi descendus. Avant que de combattre, ils s'estiment perdus. Ils couraient au pillage et rencontrent la guerre. Nous les pressons sur l'eau, nous les pressons sur terre, et nous faisons courir des ruisseaux de leur sang, avant qu'aucun résiste ou reprenne son rang. Mais bientôt, malgré nous, leur prince les rallie, leur courage renaît et leur terreur s'oublie. La honte de mourir sans avoir combattu arrête leur désordre et leur rend leur vertu. Contre nous, de pied ferme, ils tirent leurs alfanges. De notre sang au leur font d'horribles mélanges. Et la terre, et le fleuve, et leur flotte, et le port sont des champs de carnage où triomphe la mort. Oh, combien d'actions, combien d'exploits célèbres sont demeurés sans gloire au milieu des ténèbres, où chacun, seul témoin des grands coups qu'il donnait, ne pouvait discerner où le sort inclinait. J'allais de tous côtés encourager les nôtres, faire avancer les uns et soutenir les autres, ranger ceux qui venaient, les pousser à leur tour, et ne les pus savoir jusques au point du jour. Mais enfin sa clarté montre notre avantage. Le mort voit sa perte et perd soudain courage. Et voyant un renfort qui nous vient secourir, l'ardeur de vaincre cède à la peur de mourir. Ils gagnent leur vaisseau, ils en coupent les câbles, poussent jusques aux cieux des cris épouvantables, font retraite en tumulte et sans considérer si leurs rois avec eux peuvent se retirer. Pour souffrir ce devoir, leur frayeur est trop forte. Le flux les apporta, le reflux les remporte. Cependant que leur roi, engagé parmi nous, et quelque peu des leurs, tous percés de nos coups, disputent vaillamment et vendent bien leur vie. À se rendre moi-même, en vain je les convie. Le cimeterre au poing,
ils ne m'écoutent pas. Mais, voyant à leurs pieds tomber tous leurs soldats, et que seuls désormais en vain ils se défendent, ils demandent le chef. Je me nomme, ils se rendent. Je vous les envoyais tous deux en même temps. Et le combat cessa, faute de combattants. C'est de cette façon que pour votre service... Scène 4. Don Fernand, Don Diègue, Don Rodrigue, Don Arias, Don Alonse, Don Sanche. Sire, Chimène vient vous demander justice. La fâcheuse nouvelle est l'importun devoir. Va, je ne la veux pas obliger à te voir. Pour tout remerciement, il faut que je te chasse. Mais avant que sortir, viens, que ton roi t'embrasse. Don Rodrigue rentre. Chimène le poursuit et voudrait le sauver. On m'a dit qu'elle l'aime et je vais l'éprouver. Montrez un œil plus triste. Scène 5. Don Fernand, Don Diègue, Don Arias, Don Sanche, Don Alonse, Chimène, Elvire. Enfin, soyez contente, Chimène. Le succès répond à votre attente. Si de nos ennemis Rodrigue a le dessus, il est mort à nos yeux des coups qu'il a reçus. Rendez grâce au ciel qui vous en a vengé. À Don Diègue. Voyez comme déjà sa couleur est changée. Mais voyez quelle pâme, et d'un amour parfait. Dans cette pâmoison sire admirez les faits. Sa douleur a trahi les secrets de son âme, et ne vous permet plus de douter de sa flamme. Quoi? Rodrigue est donc mort? Non, non, il voit le jour et te conserve encore un immuable amour. Calme cette douleur qui pour lui s'intéresse. Sire, on pâme de joie ainsi que de tristesse. Un excès de plaisir nous rend tout languissant. Et quand il surprend l'âme, il accable les sens. Tu veux qu'en ta faveur nous croyions l'impossible? Chimène, ta douleur a paru trop visible. Eh bien, sire, ajoutez ce comble à mon malheur. Nommez ma pâmoison l'effet de ma douleur. Un juste déplaisir à ce point m'a réduite. Son trépas dérobait sa tête à ma poursuite. S'il meurt des coups reçus pour le bien du pays, ma vengeance est perdue et mes desseins trahis. Une si belle fin m'est trop injurieuse. Je demande sa mort, mais non pas glorieuse, non pas dans un éclat qui l'élève si haut, non pas au lit d'honneur, mais sur un échafaud. Qu'il meure pour mon père, et non pour la patrie. Que son nom soit taché, sa mémoire flétrie. Mourir pour le pays n'est pas un triste sort, c'est s'immortaliser par une belle mort. J'aime donc sa victoire, et je le puis sans crime. Elle assure l'État et me rend ma victime, mais noble, mais fameuse entre tous les guerriers. Le chef, au lieu de fleurs, couronné de lauriers. Et pour dire en un mot ce que j'en considère, digne d'être immolé aux mânes de mon père. Hélas, à quel espoir me laissai-je emporter? Rodrigue de ma part n'a rien à redouter. Que pourraient contre lui des larmes qu'on méprise? Pour lui, tout votre empire est un lieu de franchise. Là, sous votre pouvoir, tout lui devient permis. Ils triomphent de moi comme des ennemis. Dans leur sang répandu, la justice étouffée, au crime du vainqueur sert d'un nouveau trophée. Nous en croissons la pompe, et le mépris des lois nous fait suivre son char au milieu de deux rois. Ma fille, ces transports ont trop de violence. Quand on rend la justice, on met tout en balance. On a tué ton père, il était l'agresseur. Et la même équité m'ordonne la douceur. Avant que d'accuser ce que j'en fais paraître, consulte bien ton cœur. Rodrigue en est le maître. Et ta flamme en secret rend grâces à ton roi, dont la faveur conserve un tel amant pour toi. Pour moi, mon ennemi, l'objet de ma colère, l'auteur de mes malheurs, l'assassin de mon père. De ma juste poursuite on fait si peu de cas qu'on me croit obligé en ne m'écoutant pas. Puisque vous refusez la justice à mes larmes, sire, permettez-moi de recourir aux armes. C'est par là seulement qu'il a su m'outrager, et c'est aussi par là que je me dois venger.
À tous vos cavaliers je demande sa tête. Oui, qu'un d'eux me l'apporte, et je suis sa conquête. Qu'ils le combattent, sire. Et le combat fini, j'épouse le vainqueur, si Rodrigue est puni. Sous votre autorité, souffrez qu'on le publie. Cette vieille coutume en ces lieux établie, sous couleur de punir un injuste attentat, des meilleurs combattants affaiblit un État. Souvent de cet abus le succès déplorable opprime l'innocent et soutient le coupable. J'en dispense, Rodrigue. Il m'est trop précieux pour l'exposer au coup d'un sort capricieux. Et quoi qu'ait pu commettre un cœur si magnanime, les morts, en fuyant, ont emporté son crime. Quoi, sire? Pour lui seul, vous renversez des lois qu'a vu toute la cour observer tant de fois? Que croira votre peuple et que dira l'envie si, sous votre défense, il ménage sa vie et s'en fait un prétexte à ne paraître pas où tous les gens d'honneur cherchent un beau trépas? De pareilles faveurs terniraient trop sa gloire, qu'il goûte sans rougir les fruits de sa victoire. Le comte eut de l'audace, il l'en a su punir, il l'a fait en brave homme, et le doit maintenir. Puisque vous le voulez, j'accorde qu'il le fasse. Mais d'un guerrier vaincu, 1000 prendraient la place. Et le prix que Chimène au vainqueur a promis de tous mes cavaliers ferait ses ennemis. L'opposer seul à tous serait trop d'injustice. Il suffit qu'une fois il entre dans la lice. Choisis qui tu voudras, Chimène, et choisis bien. Mais après ce combat, ne demande plus rien. N'excusez point par là ce que son bras étonne. Laissez un champ ouvert où n'entrera personne. Après ce que Rodrigue a fait voir aujourd'hui, quel courage, assez vain, s'oserait prendre à lui. Qui se hasarderait contre un tel adversaire? Qui serait ce vaillant? Ou bien ce téméraire? Faites ouvrir le champ. Vous voyez l'assaillant? Je suis ce téméraire, ou plutôt ce vaillant. Accordez cette grâce à l'ardeur qui me presse, madame. Vous savez quelle est votre promesse. Chimène, remets-tu ta querelle en sa main? Sire, je l'ai promis. Soyez prête à demain. Non, sire. Il ne faut pas différer davantage. On est toujours trop près quand on a du courage. Sortir d'une bataille et combattre à l'instant? Rodrigue a pris haleine en vous la racontant. Du moins 1 heure ou 2 je veux qu'il se délasse. Mais de peur qu'en exemple un tel combat ne passe pour témoigner à tous qu'à regret je promets un sanglant procédé qui ne me plût jamais, de moi ni de ma cour il n'aura la présence. Il parle à don Arias. Vous seuls, des combattants, jugerez la vaillance. Ayez soin que tous deux fassent tangent de cœur. Et le combat fini, m'amenez le vainqueur. Qui qu'il soit, même prix est acquis à sa peine. Je le veux de ma main présenter à Chimène, et que pour récompense il reçoive sa foi. Quoi, sire? M'imposer une si dure loi? Tu t'en plains? Mais ton feu loin d'avouer ta plainte, si Rodrigue est vainqueur, l'accepte sans contrainte. Cesse de murmurer contre un arrêt si doux. Qui que ce soit des deux, j'en ferai ton époux. Fin du 4e acte.